Motor gue pakai rusak lagi dah. Numpang siapa ya? Pinjem dulu gitu motor siapa ya? Weh. Sini bro. Nah, situ. Apa ini? Ini maksud apa itu? Polos. Ngapa emang? Mundur. Ngapa sih? Mundur, mundur. Ngapa gue suruh mundur? Lu jangan ngajakin gua berantem lu. Ngajakin gua berantem. Buset, malah gua apa? Apa? Hah? Gok sih. Ini emang gokil. Apa sih? Kayak gua keren gini. Gua mau nyatorin cewek gua. Mantap ya? Lucu ya? Gua mau nyatorin cewek. Sepatu gue. Apa? Sepatu gue jadi pas. Apaan sepatu lu? Itu sepatu gue lagi. Mana? Ini, sepatu gue nih goks. Sepatu gue kan itu. Sepatu lu? Sepatu gue itu. Kagak, perasaan bukan sepatu lu. Ini tadi nemu Gimana? di pos. Sepatu gua. Sepatu lu. Yang di pos. Oh. Deh si Baron nyuruh gue pakai sepatu, punya ora gue sendalan doang. Gimana ini ya? Aduh. Bet. Ada sepatu tuh. Siapa yang punya? Ah, gua ambil aja dah. Oh, yang itu. Iya, yang itu. Pos, di pos. Itu mah nggak ada orang. Gua ambil sepatunya. Enggak apa? Maling lu. Itu sepatu gua, Bang. Gua tinggal bentar di pos buat ngelondri celana. Astaga, sialan, sialan. Sepatu gua kemanain ini gua mah? Heran. Baru gua ditinggal ngelondri celana doangan ini. Ah, bener-bener ini mah. Jalan. Ku cari jalan nih sepatu. Sepatu atu-atunya kan itu. Sepatu. Sialan banget yang ngambil gua mah heran gua mah sepatu jelek bener kan itu. Sumpahin gua mah. Biarin gua sumpahin deh gua mah. Bukannya maling, emang kagak ada orang ya bang. Itu sih ngapa lu dorong-dorong gua? Emang kata motivasi lu dorong-dorong gua? Begitu, begitu emang apa gua? Lah, lu ngedorong biar apa sih? Udah gua pinjam dulu. Ngapain sih lu ini sepatu gua? Mereng mau gawe lu ya? Ya udah, gua pinjam dulu bentar. Iya. Iya, bukannya gua bukan mau gawe. Iya. Ngapain tuh? Ngaturin cewek. Buat apa ini pakai pita begini? Rapi. Ya. Kata si Baron nyuruh gua pakaian rapi, sopan. Mau pakai patu, gua nggak punya patu. Ya udah gua ambil sekalian. Ya udah, Ya gua pinjam dulu. nyatorin di mana emang gua tanya? Masjid. Gini. Mau jadi inian lu penghulu. Kagak kan katanya gua kudu rapi. Ya udah gua pinjam dulu motornya kalian ya. Pinjam. Halo. Gua gimana gua? Ya. Sini gua kasih tahu. Rezeki kagak ketuker. Iya. Iya, Insya Allah rezeki, kalau emang rezeki kita bakal balik lagi ke kita. Jadi kita jadi orang kudu berpasrah diri Bujuk, dan Bang. menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bener gua mau ngomong, bener nggak? Bener Rezeki gua mah. nggak ketuker nggak? Iya, masalah Bener gimana? nggak? Bener. Bener apa enggak? Bener. Ya udah gua pinjam dulu motornya. Motor Ya. baru, Bang. Iya, gua balikin ke pos. Iya, slow aja, rezeki nggak bakal ketuker. Ini HP lu, Sampai HP HP. HP lu. Ini gimana ini? Udah on gitu, Bang. Ini udah on. Ayo. Ayo. Boleh nggak? Sial banget dah lu, Cok. Sumpahin lu kagak dapet lu. Mampus. Ah. Ah, tapi kayaknya bagusan pakai baju dah. Rapi. Ah, Baron nih, awas aja nih. Gua mendingan pakai baju dah. Ini kalau gini kan cakep. Neng Dewi pasti juga sayang, cinta, jantung hati, love you asmara pasti sama gua. Ini kayak eksekutif muda begitu kita, kayak orang kerja. Mapan dilihatnya, iya. Oh iya. Kita kuncir, ya kan? Orang juga ngeliat itu pasti, ya Allah, si Becok biar kita kagak kuliah, gue sih anu ya, sukses. Ngantuk. Gimana ya? Bener nggak sih ini? Amat sih. Nah, sekarang ininya nih. Cet. Nah. Cakep nih baru. Udah si kupu-kupu nggak usah gue pakai kali ya. Jelek lah. Jalan lagi dah. Nah, mantap ini. Abang-abang mau magang di mana itu ya? Nah, sini dulu nih kita lihat ini. Mana ya? Kali dikit lagi kali keluar ya. Cinta. Kita kayak Genji gua udah. Mana nih? Wah, itu dia tuh. Oh, Neng Dewi. Bang Teh. Baru pulang ngajar ngaji ya? Iya nih Bang. Lah, Abang baru pulang dari magang ya? Enggak, abang emang lagi suka pakai pakaian rapi aja. Emang kita kayak orang magang? Iya Bang, soalnya pakainya hitam putih. Iya, ini hitam putih. Tapi emang sekarang abang belum punya kantor. Tapi kelak abang punya kantor sayang. Ya Allah, amin Bang. Iya. Neneng Dede mau pulang bareng sama abang aja kagak? Iya dah, yuk. Yuk, abang yuk. Boleh sih Bang, tapi Dewi ngerepotin gak? Ngerepotin? Kagak lah. Neng Dewi. Neng Dewi suruh abang pindahin rumah Neng Dewi ke rumah abang aja, abang mampu sayang. Iya bener. Ih, itu mah namanya nikah Bang. Lah nikah. Lah mau ayo kalau suruh nikah. Ya ayolah sekarang papa abang. Lah emangnya abang udah kerja? Ya abang mau belum kerja sayang. Tapi gimana kalau misalkan Neng Dewi yang kerja, abang yang main burung. Apa Neng Dewi yang main burung, apa yang kerja? Apa Neng Dewi mau main burung sambil kerja? Lebih mantep. Iya nggak? Ih, apaan sih Bang omongannya? Jangan diambil hati sayang omongan abang. Cukup burungnya aja yang diambil. Iya. Eh, abang kok omongannya makin ngaco? Enggak, maksudnya kalau burungnya sakit, kalau misalnya di luar ntar kehujanan kudu diambil, makanya dimasukin di rumah. Kita mah gak boleh negatif thinking, kita kudu positif thinking sayang jadi orang. Udah yuk, naik aja yuk. Yuk. Iya ya udah, Dewi naik ya Bang ya. Ya gitu dong, naik dong. Masa ntar Neng Dewi jalan kaki, abang yang kagak tega begitu. Rumahnya belakang sana kan? Iya, hati-hati ya. Yo, selalu hati-hati buat kamu mah. Menjaga hati memang selalu cinta gitu. Ya, kagak jalan-jalan kita ngomong mulu ya. Minuman keras es batu. Minuman keras es batu, perasaan minus nih. Pasti gue sendirian lagi nih di sini. Si Gembel kemana sih ya? Udah 3 hari ini masalahnya. Moga-moga dah ketemu. Alif. Gembel, ngapa lu? It's been a long day without you, my friend. Di. Ngapa jadi kemayu amat lu? Rindu banget kan gua sama lu. Di, apa lu emang Muhammad Dilan lu rindu-rindu? Eh, goblok. Oleh-oleh mana? Ada pulang kampung lu. Lu pengen oleh-oleh? Lu download dah tuh di Google, terus lu pilih dah tuh lu bawain yang mana ya. Udah sekarang cabut, ayo nih bawain tas gua pegel banget ini ah, ambil buru. Es banget, mentang-mentang harus pulang kampung. Ya. Ngapa sih lu gerutu mulu? Eh, dah. Udah buru dah gendong gua. Lama banget lu meja hakim. Lu gendong yang gendong gua kan gua botas. Lu mah nggak dengan dibaik Lah, kok gua sih yang gendong? Ah, udahlah. Ngapa sih? Kan seharusnya gua bosnya, lu yang gendong gua. Gimana sih? Sono. Ya ngomong dong. Eh, maaf namanya juga film ah. Lu dongo amat lu. Film-film. Terus lu kemarin sendirian aja? Iya, gua 3 hari tidur di pos nungguin lu. Bagus dah. Kalau kayak gitu mah. Siapa yang tidak takut? Semuanya lihatkan dia. Bila mendapati wajahmu yang biru, semua juga sudah tahu kamu sudah punya asu. Tapi bila kau mau, pilihlah aku, serigala. Hah? Stop sampai sini aja. Sampai sini aja. Iya. Loh, kok kita sini aja sih? Kan situ rumahnya. Iya bang, soalnya kalau abang nganterin sampai depan rumah nanti ayah marah. Nggak boleh laki-laki anterin sampai depan rumah Dewi. Oh, nggak boleh sampai depan rumah. Iya. Ya, gitu. Tapi makasih ya Bang Pecok udah anterin Dewi ke rumah. Oh, dengan senang hati sayang. Ongkosnya mana? Ya udah bentar deh Bang. Dewi Enggak, ambil. bercanda abang. Kan abang udah bilang, kalau misalnya abang ngomong jangan diambil hati, cukup burungnya aja yang di. Ambil. Enggak ya bercanda. Ya, ya udah, abang pulang deh ya. Iya Bang, ya udah makasih Iya. ya Bang. Ya salam burung ya, salam burung. Ya udah, salam burung juga. Iya. Kalau abang chat balas ya. Iya. Iya. Dewi duluan ya Iya. Bang Pecok, makasih. Iya sayang, assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya waalaikumsalam sayang. Ya, oh, lebih.